Bir Çinlinin tavsiyesi. İlaçlara para harcamıyorum tarifi not edin bir parça zencefil kesin. Zencefil boğaz ağrılarını yatıştırır, antibiyotik özelliklere sahiptir. Zenfili çatala batır ve biraz yumuşayana kadar ısıtın ve Vicks vaporu bu zencefilin üzerine sürün. Zencefilin boğaz ağrısı, iltihap, kuru öksürük ve kötü nefes kokusunu iyileştiren tıbbi özelliklerini ortaya çıkarır.